Nini Facebook tei Instagram ni password ano rila. Tam khainani? Hai, ridi ta. Ang nainani, nwng bwrwi rok bai text da khai khaya. Ba, aswk bo trust kwrwi tang sri ta nwng. Ano bo kisa personal space ridi ta. Tamni personal, personal tei ha? Hamjagwi se tongo hwnkhe tamni personal space oro? Ani dol rok le jotono bongni boyfriend ni Facebook password, Instagram password joto manjak. Borok se khlai tongo. Bongni boyfriend rok Facebook khaiya, Instagram bo khaiya. Hwnkhe nwng khe tangwi ano nini phone sudurno tangri maya. Tam tong nini phone o tamo tong? Sala? Tam tong? Malai brum brum nini ro phone phaikha hwnkhe nwng phone twlangwi baira nongkhor thango. Tam problem? Sade. Kunu kwrwi ani phone o. Hai phano ang kebo tangrwna muchungya ani phone. Ang abo aigin simi loi wng thangkha. Ani phone le tang bwlasa nwng, ha? Ang nono kunda sa, ani phone tangmani? Wngkha, wngkha, nwng bai kok sai lab kwrwi. Nini joto tongmung sitra ang sai manjak, nwng Facebook, Instagram o nwng tamo khai ang abo jotono sai manjak. Bwrwi naithok naithok, bwrwi sexy sexy rokno follow khai khainai, text khai khainai, flirt khaimani ang no, ano sai maya hai da ma tongjak nwng. Jotono sai mano nini tongmung sitra. Nwng obo bad rwna khe rwdi, rwya hwnkhe thangdi. Oi mwkhra jwkma, tamo aswk per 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 wngkha ha, tamo aswk agar kha nwng. Nasing mali ang nini bumkhang no, tam nai nwng ha? Tam nai nini break up nai ta hano? Tongmai ang nwng hai chwla bai, fajil chwla, bwrwi lubi chwla, tongmai ang nwng bai. Ang yang bo nwng hai kobor bwrwi risi gwnang bwrwi no. Kutule. Thani, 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 contact ta khaiya tei, jat hamya. Tangmo nwng da ano jat hamya. Kat se khairi bwsa non dati se phone khaikha, bora ano jat hamya hinka. Block se khairi bwlasa bo ano. Thank God break up wngkha. Tao khe sexy sexy bwrwi naithok naithok bwrwi no call khaigena. Hey darling, what's up? Thank God, finally break up wngwi paikha. Tabuk hwnkha ang je khaina muchungmani khai mansinai. Tabuk tamo khainai de, shopping. Shopping se ma khlaigranai. Shopping khlaigrana. O dress bai da ang shopping khainani. Aswk sitra dress bai. Relationship o tongphuru bwswk je dress sitra sitra kanma tongkha. Ang tei kanliya bo. Pura look se change khaima si. Mate, o mate. Tamo ama? Mai chana phaidi, mai khurka. Ang chaya tabuk, norok chalaidi. Chai pai phaidi, tabukno chwng bai baksa. Ang mai o khuya khu. Ulo chawano. Oh, ama songno bo satokya o kokrok. Tam khainai khe ang. Break up wngkhe mai se chadi. Tamni ang bini bagwi mai cha tongnani? Tamni ang bini bagwi ramprai tongnani mai cha oi? Kun dorkar kwrwi. Bazar thangwi mangso paina harwi songwi chadi. Ang khe wakai mujek mani chai tongo. Mai chadi, tong sogwi tongdi. Mwkhra jwkma. Nwng tamo jat hamya wng sika. Nwng ano jat hamya hwnma de. Nugano sabo jat kaham, sabo jat hamya. Nono ang tam masa, tam mangnwi. Dojon bwrwi, dojon bwrwi tei phunuknai ang nono dojon bwrwi. Aphuru tongdi nwng. Nwng ano jat hamya hwnmani nukjagan nwng bwswk jat kaham man. Mo nogo tongmang tongmang seleka. Beraina se logi ma sansinai dol rokno. Sabno phone khainai kha. Mare Khumpui no, mare Khumpui tino se call ma khainai. Hello, mare. I mare. Nwng free da tini? Berailaigwna himdi. I mare free no. Hai mare ang khwnamani norok break up wngkha hwnbla samya. Khe tamo wngkha bo break up se wngble. Khe nwng kunu phano wngjakya da? Tamo wngna tong aboro. Ba, norokni aswk 2 bosorni relationship. Nwng kunu phano wngjakya haida mare? 2 bosor relationship tamo wngkha ba? Ang kunu wngjakya. Ba, mar nwng khe mare nwng. Nwng beraina da beraiya sadi. Hwnkhe ang tei alka dol rokno nungsinai. Do ako thango thango. Uff, tongthokliya. Status se ma rwgranai. Nwng waisa ya waisa le nwng ano muitu mananw. Aphuru khe ang hakchalma o thangpaijak wngnai. Morasani bagwi ani pora rok ses wngsukha. Bwse porijak liya. Tini khe hopung aino porinai. Ba, tabuk phano se pori baiya khu. Thuya da bai, hor thupsukha ble. Ang thuya tabuk, ani kwbangma porijaknai tongo, nwng thuna khe thui di. Pori de ako, ang thuikha. O mora rok tabuk se swngbai wana ano. Hello yar, kaham no ta, tamo wngna tongsa ang. Ai, hinkhe tamo wngkha bo break up wngkha hinkhe. Are bwrwi rokni obab kwrwi ani bagwi. Break up wngma logi logi no bwrwi mankha ang. Party se rwnai ang nokno party, tin sarigo malai baidi. Itam sang ba malai do sarigo. Kunu ya hinwi sarika. Yang le bwkha duna man thwina nai tongo. Tam khainai kha. Ang omtwi khe tongwi chuglak. Muitu mansukha. Call se khaima nainai. Are ulo phano test khai rijak ano corona borona rok. Tabuk kok se sari jabaka de ano. O kwpal. Switch off si. Oh no! O, tini ang swtwi test khaijaknai bwle. Swtwi himana hagranai. Mendra rang kwrwi jora rogo se break up rwngwi rwkha tabuk. Borok tak bahai khe chuwak pai nwngnai di. Oro borok chuwak silo. Mo babu nwngma swngkhana nwngwi naigana. Omo ma nwngphinai. Tom, chuwak hai wngya se. Oi babu. Ei babu. Nwng o bisna saka o ang swtwi test khaina hinwi swtwi ton tonmani. Nana nuk. Oh no! Tamsa mare tam kabui tongsa nwng? Nari mare. Bo miya se break up wngo ang bai. Amse tini se relationship rok rijak, alka bwrwi bai photo rok rijak. Ang omtwi rok bai khe nugwi tong mansinai no mare. Ang bwkha kosto nango, ang omtwi khe tong manglak. Ang thwima thangsinai. Ang omtwi khe kosto manwi tong manglak. Ang manma thangsinai. Mare do ano please bithi pan pair hoi gani. Ang kwthang tongna muchungliya. Norok bahai khe o kok bujiya je single ni mane no saichung ya. tei relationship hwnkhe no complete wngwi thangnai abo kunu kok ya. Tamni aswk ulta palta uansuk, ha? Naidi bole tei kaisa relationship o se thang paikha. Alka bwrwi bai se photo rok rwi tongkha. Khe nwng khe bini bagwi tangwi oro kabwi tong? Ha? Je borok nono pogwi se thangkha, nwng bini bagwi tangwi muktwi khiklai tong? Nwng thwina thwina hwnwi sao. Thwikha hwnkhe nini problem ni solution da wngnai ba? Ha? Omtwi hai chwlarokni bagwi uansukya karwi. Nwng thwikha hwnkhe o chwla to kun phano wngjak glak. Nini loge chwng, nini friend tongo, tei jotoni sai important nini ama, nini babu tongo. Bongni bagwi to uansuk di. Naidi borok le nini bagwi bwswk se imang kotor nukjak. Nono kaham khe poriwi nai nijini yakung bai bachai manthung hwnwi se aswk hachal ma nono porinani rohoro. Hinkhe nwng bongni imangno nwng omtwi khe swbai painai hai da? Chwng swngcharo kebni bagwi thwina phaiya. O chwla thangkhe tamo wngkha ba? Abono mare, nwng nini ma phani bagwi se uansuk di. Nwng nini khlaithai khlai thang di. Haino kaham borok phaiya nini life o. Abono chinta ta nangjak di. Buji khna bwle nwng ani kok. Ao mare, ang tei omtwi khe tongliya. Ani ama babu ani bagwi aswk khe imang kotor nukjak. Bongni o imangno ang omtwi khe swbai manglak. Ang bwskango agugwi thangsinai. Omtwi hai borokni bagwi ani bwkhao tei jaga kwrwi kha. Omtwi hai borokni bagwi ang tei muktwi bo khiklai liya. Tini simi ang kaham khe porisinai. Hinkhe bayapsong tinini video aswk jora no. Ang video ni bisingtwi norokno mwnwi kothok bo khlai phunukha, hinkhe tei emotional bo wngwi phunukha. Hinkhe video ni last o ang je suicide ni kok samani, abo jotoni sai nangkukmani tabukni jorao. Chwng swngcharo kebni bagwi thwina hwnwi phaiya. Hinkhe chini life o jeswk phano hamya situation wng tongthwng, jeswk phano problem kotor wng tongthwng, chwng a problem no face se ma khainai. Abono suicide kunu din phano problem ni solution ya. Chwng problem wngkha hwnkha chwng a problem no solve se khaina nango. Solve khaimaya phano omtwi khe nijini life no ta bwthar di. Ang abono koina muchungo. Tei o video no jottono no share khai di. Tamni hinba o video no nugwi at least chini bujiya chwrai rok tei okra borok rok bo omtwi hai video no nugwi kisa le bwkha swrang thwng tei kisa le buji thwng je suicide khaimani kisa phano chaya, nini bagwi bo chaya, tei nini nok, tei nini nokni borok rokni bagwi bo belai kheno chaya. Abono suicide ta khai di, kunu din phano ta khai di. Hinkhe kha khlaio norok o video no share khai hwnwi nai. Tei kaisa norok ani channel no subscribe khaiya ko hinkhe please subscribe khai di tei bell icon no bo togwi ridi. Hinkhe ang bai kwrwngna muchungkha hinkhe norok ano Instagram o follow khai di. Norok ayang tei ano jesphano swngna muchungkha hinkhe swngwi mano. Hinkhe tini jora tei aswk no wngsithung, khulumkha.